Aku sama sama bezal ang dasok ang bezal. Tangai gangkat. Bayra nongkor ke kecanggon rumbi singong ke tungklau. Aku cumoi mana tamlai rumah tong hayo tungklai tong ta bayra wang ke kecang cumya butong maya tam klai bezal ang suka bezal ang suka. Oh bebe mai rika haida. Yes. Tamoi tini ni. Ha? Ani bokhorok. Nini bokhorok pa tam hage sahno tigi sari ta tamabo. Ani bokhorok. Sari kono ya tam song. Ani bokhorok. Tam song tam norong anu joli tini. Jolia. Ani bokhorok songkata. Ani bokhorok apa? Nini bokhorok le bahage song nai ba. Ani yo. Ani bokhorok sih. Ani bokhorok yo. Ani bokhorok. Oh, angbo kobor nang kana. Angke nengano joli wise sai tong nan tong do. Haya. No tan joli nai. Nang sa ani bokhorok ka ba nini bokhorok le bahage. Nini bokhorok le bahage song sene no ma. Marok suka. Boi khana ka no kobor no na ke. Baksa sai diba. Biang ti lai nai ka ni bokhorok ti lai di lo. Ke bang ke man suka ta ko boi de joli jage ja no ani bokhorok. Tini te. Tamo. Mainnya nai. Tam sa tini tam bai tam songkha. Oma ani bokhorok. Nini bokhorok? Ani bokhorok. Jangan nang nai. Hai kita khai dita manjak nai pore yang ke. Nona viral khai nai jabo. ये इस काम पे मुझे वायरल नहीं होना कैसा है चेहरा दिखाओ तो दाल का Kaham no? Kau boleh. सब्जी यहाँ पर ही ले लेते हैं थोड़ा दिखाओ ना